আমরা দিতাম না। Bo jaga o mo? Kila elka borok no. Chini khe onek problem kha, tani hwnmale agi kaham no chini bill cholai tongo. Electric ni bill. Electric bill ni bangwi. Phiya ba tabo hothat khlaiwi koyek mas ni simi chini thani bo barja hwlwi hwlwi khe bawi romani. Omo tamo karon, omono chwng swngwi tini phaibo. Tei roi tongnai rokbo kaham khe rogo. Hai phano borokni bisingo sano ulta pulta kheno current bill phaimani chwng nukjago. Karon chwng masa masa ronai bo roi tongo, romaya bo tongo hwnwi chwng mani bo, chwng bo ronai hin bwskango proshno bwskango bachai tongo. Hai phano o chini current bill phaimani chwng onek dukho bolok. Emo khe omo hai khe current bill phaimani chwng omo omani bata kono kok kwrwi. Phiya ba hai khe phaimani chwng tini koyekta takhuk bukhuk elkani anchoni borok je current use khai tongnai chwng omo hai bai chwng tini andolon khlaiwi borokni office o tini chwng ma phaikha. Thangnai mas rok le bwswk rok wngna? Thangnaini mas rok khe romanai to kaham khe roi tongo, hai phano tak koyek mas ni simi no omo hai khe ulta pulta bill phaimani chwng bwkhao tongthokjak wngwi chwng chajak wngwi chwng ma phaikha. Sabno majra nai norok hapang de sorkar no de government no de majra nai na oroni electric department songno de staff songno de majra nai? Chwng kha haphang no bo majra romani hwnmani klaibo, kintu hai phano chwng oro se bill romano, chwng oroni bill jara department khani borokno chwng majra romani. Oro majra rwna. Age to omo hai wngya? Age to kuno, age no sorkar lai thangnai bo wngya, hoito tak sorkar bortoman bo wngya, haiba tak mas kaini kaitham bising se omo hai gotna wngmani bai. Nini khe bwswk wngkha? Chini to oi mas ni? Oi mas ni to tabok like 12,000, 13,000 omo hai se wng thang sio. Mase. Je borok meter box kwtal thepai rwmani bagwi no omo hai. No tam tam use khaina? Ano oro use khaimani wngkha sudu fan tongo. Tak to fan to chalu khaijakya masing. Fan to chalu khaijakya, haiba se 10,000 omo hai khe bill kawi tongo. Tamo problem wngkha nangkhe ba chwng to fridge rok tongo na? Fridge rok tongo, haiba fridge to tabok to masing season to kuno choliya. Mane ang hai ni thani o keno cholinai kwrwi nai ma kha ko fridge rok. Haiba fan rok bo choliya, hai phano bill omo hai khe phaimani chwng kisa kosto nangjak bai chwng tini omono somosya somadhan khaimani chwng bwskango ma phai. Mane elaka kaisa ni na joto parani oro? Omo khe elaka kaisa ni wngya na hima khai kha o ani je motamot ani uansuk naimani mote hinkhe omo pura Kila elaka jara current nawi tongnai borok omo hai khe phaimani bai chwng chajakya wngkha. Bwswk rok wngkhana tini oro kuthum laimani? Tini kuthum mani khe approximate nirok naidi hoito ba 50-60 jona rok kai mano. Hingkhe teibo bising basong dogan o tongo, bisingo hasunai bo tongo. Hingkhe omoni bai chwng tini bwskango ma phai. Acha. Mung? Ani bumung Thaiblang Jamatia, ang Kilani area ni borok. Current bill ulta pulta khe phaimani bai chwng manaiyo. Hai khe andolon kotor cholenai. Hai khe andolon kotor cholenai. Takhurok bukhurok kile elaka o current bill ulta pulta khe phaimani chwng manaiyo. Current bill electric department. আচ্ছা, তোমার কত হয়েছে গত মাসের বিল? আমি গত মাসের বিল দিছি আপনার এই 370 টাকা। এই মাসে বিল দিতে আমার স্যারে কইছে আমার অত টাকা, কিন্তু আমি আচ্ছা, তোমাদের মধ্যে এখানে যারা আছেন, তোমাদের কেউ হাতে কোনো এভিডেন্স আছে, প্রুফ আছে নি, প্রমাণ আছে গত মাসের যে বিল আছে? তোমাদের কাছে কোনো প্রুফ আছে নি, এভিডেন্স আছে নি গত মাসের যে বিল আছে? দেখাও। কত হয়েছে দেখাও। এটা না? যখন গত মাসে, আগের মিটারে লাস্ট বিল তোমার 115 টাকা নিলে 16 টাকা আইছে। আর এখন? দ্বিতীয় মাসে যত আইছে, আমরা ডাকাইছে তারা এলে মিলে। অফিসে আমরা ডাকাইছে। ডাকাইছে আর এমন তুমি সামনে যাও। আমার বিল, তোমার তো বিলে এইভাবে আইছে দোকানে 23,000 টাকা আইছে। এখন দেখাও, 23,000টা দেখাও। এখন টাকা দিছে নি না? না, টাকা দিছে না। দিছে না। বাড়িতে আইছে 70,000 টাকা। বাড়িত কি কি ব্যবহার করে? বাড়ির মধ্যে আছে শুধু ফ্রিজ আছে, তিনটা কারেন্টের বাল্ব আছে, দুইটা পাখা আছে। এতটুকু আছে। আচ্ছা, এটা না? 23,016 টাকা? হ্যাঁ। এটা গত মাসের? আর বাড়িটা হইছে দুই কম 70,000। নগনি দুই কম 70,000। আগে কত ছিল বিল? কত আয় আগে? আগে বাড়িতে আইছে 700 টাকা আইয়ে, 600 টাকা আইয়ে, 800 টাকা আইয়ে, দোকানে 300 টাকা আইয়ে, 400 টাকা আইয়ে, 200 টাকা আইয়ে, লাস্ট বিল 100 টাকা, 100 কত, 0 টাকা নিলে কত টাকা? তোমার দেখাও, তোমার কত? আচ্ছা, আপনার নাম? আপনার নাম কোন? সালেহা বিবি। তোমার? এটা কি তোমার বিল? হ্যাঁ। 13,300, 13,000 না, 1,83,000। ও, 1,83,618 টাকা। হ্যাঁ। ও মা গো, দিছত? পেট চলবো না, তার আর বিল দিব, পকেটে দিব। 1,83,618 টাকা। হ্যাঁ। এক মাসের বিল। হ্যাঁ। তারা, আমি এই মাসে বিল দিতে পারছি পরে আমার এটা দিয়ে দিছে। 1,40,000। 1,40,000। অমূল্য কান্ত জমাতিয়া, ও মা গো। এক মাস ni bil mo na? এক মাস মানে, ও, katal the mane. Na di ebo. Age bahai tongmani bill? Age khe normal phai tongo, 200 rok. Hai 300 rok ta. Mane tala lakh ni upor se wngsi na? Nwng le sabno majra nai, government na aroni electric department ni staff songno? Electric department no thik khai rw di. Tamo, tamni bai hai, omo hai wngna nangkhana? Chwng bono palma ya bangwi ta deputation rok lai. Kubuni area, kubuni area sa deng omo hai. Oi area bo wng tong na. Jodi kini kelai amchai simi ya na? Iya. অনেকগুলো মানুষের আছে। হ্যাঁ, nwng le rang de rikha? Riya kho. Nwng le rinai den wansok? Fesla wngna lagi rang ta. O pore je wngmani manglai na. Tani ronai so. Oi amar tani ronai ronai. Roya, sung to masa masa bill roi tong na bola. Eke bill roi. No tam tam use khai. No tam tam use khai. Motor kaisa tongo, motor to chole o. Fan to tak to chole liya. Bahai ke boro khainai. Tuma khainai, boro siddhanto khainai. Sung ek poisa roya. Masa masa bill roi tongo. তোমার বিল দেখাও। Eke tumani bangule bill ronai bo. আও। তোমার কত হয়েছে? 29,526 টাকা। এটা গত মাসের বিল না? Tripura State Electricity Corporation, money receive na? Killa. Killa Electoral Office. Office name Killa Sri. Kita jani, Tapoisya Hari Jamatia na? Ba. Omono. তোমার কত? ও। 720 টাকা দেওয়া হয়েছে। এখন আবার এটা আর দিছে। 22,743 টাকা এক মাসের বিল। 4 মাসে বিল দিছি, দেখো, 947 টাকা। এখন গত মাসের তো? আর এখন কত আছে জানো নি? ধরো আমি দেখাইতেছি। এটা হচ্ছে 4 মাসের বিল আমার আইছে 947 টাকা, এটা আমি পে করে দিছি। এটা পে করছি? ও, এটা পে করছি। এরপরে এখন আছে কত আছে? 1,08,429 টাকা। শুধু জানুয়ারি মাসের এটা বিল। গত মাসের, জানুয়ারি মাসের। জানুয়ারি মাসের। মাসের বিল আছে, শুধু এই গত মাসের। বাড়িতে এসে 70,000 টাকা। দোকানে এসে 23,000, বাড়িতে এসে 70,000 টাকা। টোটাল 90,000 টাকা। Ha? Nini khe bwswk phaikha ba? 28,000. 28,000. Nwngle tamo rwnai de, nwngle? Riya na? Acha, acha. Ayang hwnkhe teibo 1,81,408 taka. January mas ni na? Ko. Norok nugwi mankha na, 1 month ni electric bill, Killa electric bill ni ko 1,81,480 rupees, 8 rupees. Omo wngkha. Nwng khe no tam tam use khaina? No tam tam use khai? Current he, abo tamo masing jora to fan bo use khaiya. Nini fridge bo use khaiya. Sudu current light timing tei mobile charge khaijak aswk sible na. Abo to use khaijak jotono. Abo no light bai mobile charge khaima to aswk bill khaiya hai na. Abo to jotono mane negative no wansuknai. Ang bo negative wansuk omo hai jodi mas brum brum jodi bill phai kha khe to na. Nono tamo aswk rang kwbangma aswk rang mari nwngla bill rwnai? Romaya na? Kami borok wngkha sakha di. Kami borok wngkha? Kesopara na? Joto.